Barek mur fasazlate fulagatar sengsasantung. Amen. Kapani Kristuni takok tei boksang. Fadi seng tini katar elemani koktai. Kaitoni farama kogrok. Simungni koktai rok no kanalayana. Proverbs chapter 3 verses 1 to 35. Sela sikla rok no farama. Ang sala ani farama no tapok di. Tamke nini bukhawo ani dagi marok no tondi. Ahaike nini umor kolok ngei tongnai. Tei nung belai ke hamsanai. Kok khanawi tongmani tei kok narigui tongmani. Tongmung no ta khibidi. Aborok no nung kotogo kanai tongdi. Tei nini bukhawo sui tondi. Hake nung kaitor bai tei borok bai kha furjaknai. Tei kaham hunjaknai. Bukha rusugui subrayung no poito khlaidi. Tei nini sak simao bukha ta beradi. Bebagono nung bono buskango tondi. Hake bo nini lama rok no kepleng khlainai. Sak no sinai hinui tanukdi. Subrayung no kiridi tei hamyani kifildi. Abo nini busak no kaham khlainai. Tei nini bekereng no ragrwnai. Subrayung no nini manui kaham kuk bai tei bebak nini thaiskang rok bai borom khlaidi. Hake nini mayam nok mai bai kuplung wngnai. Tei nini angur bwtui kuplung wngma barase beglaiui klainai. Sajla subrayung phwrwngma no tanordi. Tei bo khoraima no bukhawo twiwi tongdi. Tamni hinba bupha bini hamjak kukma bwsano khoraitui se subrayung bo hamjakma borok no khoraio. Elem tei simung mannai borok bo hamsajak. Tamni hinba a borok manmale rangchak tei rukphai manui chamani swlaise chakugo. Abo holong kwchwng rokni swlaise nangkugo. Tei bo nung naimani mungsa bai phano suthai kwrwi. Umor kolok nini yagra yago tongo. Tei yaksio khe gwnang wngna bai borom rok tongo. Bini lama rok wngkha tongthokthok tei bini lama rok wngkha tongkwchangni lama. Bo wngkha bono romnai rokni bagui langmani buphang. Bono kwrak khe romnai rok hamsajak hinjago. Subrayung bini elem bai o ha no swnamkha. Bini simung bai nokha rok no songsakha. Bini elem bai ha kuthuk rokni twi tiklai tubuo. Tei chumui rokni pantui rok khiklaio. Ang sala aborok nini bwskangni yogui ta thangthok. Nung aborok no ta yakardi. Tei aborok nini bagui mwthangui tonnai. Tei nini kotokni naithok madwlui hai wngnai. Hake nung nini lama tei mungsa kirina kwrwi khe thangui mannai.
tei nini yakung mungsao thutaiglak achugui tongphuru nwng kirina nanglak tei thuphuru muktwrui kaham mannai. Borok hamyarok achomsa khe sikiri mano eba nokbar kotor hai khe nono digi sigi phwnangna naimano ta kiridi. Tamni hinba subrayung nono katirwui tongnai tei bo nini yapri no khwio khiklaiglak nwng samung kaham khlaina phan tongkhe chubajakna nangma borokno chubayawi tatongdi. Nwng nini nok arini borokno chubawi manui tongkhe thangdi khwnafaidi ang nono khwnarwano hwnui tasadi. Nono bwkha berawi tongjanai nini ganani nini nok arini borokni bagwi mungsa hamya khlaina bagwi bwkha tasabdi. Nono waisa bo hamya khlaiya-kho abo hai borok bai haino kok tapanglaidi. Thamsi kutung rokno nugui mokol ta kiyordi eba borok samung khlaitwi mungsa phano khlainabo tanaidi. Tamni hinba samung hamya khlainai rokno subrayung naisiklaijago tei borok soi rokno khe bini bwkhao tono. Borok hamyarokni nukhungo khe subrayung swraimung rwo phiyaba borok kahamrokni nukhungo khe bo hamari rwo. Bo buino hamya sanai rokno khe hamya hino tei koinani no khe bo kha sugo. Siyan gwnang borok khe borom khlaijaknai. Gwnakrak butuwa rokni manthaile lachimung se. Omo kaito ni kokthai kaito no hambai. Belai nangmani kokthai joto kaito ni sajla tei sajak songno o kokthai bai ang kisa shortly bujirwna muchungo. Omo kaisa sikla sikli rokno phwrwngmani kokthai. O hayung belai no tongkesep chini sikla sikli rok baksa uansugui mano baksa uansugui manya. Bini future tamungnai. Sikla sikli rok tabuk sudu swrapsani tongthok bwskangni nugui naithok tongthok abono simi khatungo. Phiyaba kaitor saka sobse kaham norokni tongthokni slai phano kaham norokni je naithok nukmani slai phano kaham. Rangchak hira mukta aborokni slai phano kaham. Abo wngkha subrayungni phwrwngmano twi tongnani. Tei kaitoni hamjakmao kaitoni kok khwnawi bini naimatwi himmani. Aborok khe jottoni kisimni slai kaham kuk ni kaitor oro sao. Aboni bagwi chini sikla sikli rok norok uansukdi tini kaitor norokni bobishot no kaham khlaina muchungo. Norokni ma pha rok bwswk saktharwi norokno asawi khatungwi norokno pora lekha khlairwi tono. Tei joto porashuna khlaiya phano wngthang ma phani naharmung wngkha bwsano kaham khlainani. Derana kirijak khankhe abono derayasani khoraiwi eba bono kulwi phwrwngwi buwi bono sida khai narwknani. Je ma pha bwsano hamjago hwnwi mungsa bo hwnya
थाइसाबो साया फंसाबो बुया अब हाय बुमा बुफा abo bsana hamjakma kalaiya abo wngkha bwsano independent tongrwui bono sumsogo khiklairima se khlaio je mafa bwsano kuliya je mafa bwsano थाइसाबो साया kaham hamya mungsabo hiniya je muchungtui phiri khe yakarnai abole soi buma eba soi bufa hai wngma klaiya abo beba hamya lamao se yakarei rima klaio aboni bagui kaitor chwngno oro elembabo sakha mafani phwrwngma aborokno tapokdi kaitorni dagima abo mafani bisingtwi se mafa je phwrwngo abo kaitorni muchungma kwbangma elembago okok swijak tongo aboni bagui kono dino phano mafani khorai mano tapokdi tei kha tatwidi abo nini kahamni bagui oro tini elembago mafani dagi mano kotogo kaimani mala aboni sukshmani tei bwkhao sui se khepawui tongo mafa nikok khanai tongo umor kolokno gaini kirma kwrwui abo bai nini future no hamsani tei abo bai nini ganang abo bai nini generation kaitoni hamari nini nukhungo kupulung aboni bagui jotto kristoni bwsarokno jotto kristoni boro thana nai bisop boro thana tamingkhe boro ni tuyo kaitor malena bis samung hamya khlainai rokno thamsi kutung rokno kok khani hunai rokno सब जाने वाला है जा रहा है इधर से ये हम लोग bebang jagao siklai आखिरी दिन है सब हम उधर कैमरा इधर फोकस करो जों oro seleng mabai naislemani khapmani हम लोग आज जा रहा है seleng ma jinis abo tei khosaina सभी तैयार हो रहा है जाने के seleng ma लिए singsa abo seleng ma singsa abono suwi phano je suk sapan kaham bai suwi phano abo seleng ma singsa आज abo tei रवाना naithok ungphiria kaham ungphiria naislemani jolimani abo hamphirimani अब जाने के लिए khosaina jagai naphirimani seleng mani abo jibono najagia abo seleng ma singsano abo bostano tubui sangya abin bagai jotto kaitoni noro kaitoni mokolo seleng jakma samuno tatandi kaitor bai joli jagai tongkhano chapugo seleng jagai tongkha gele abo tei nakar jagia tei abo khosa jagia फोटो खींचना है अपने आप abon bagai sian ganang hungdi kaitor bai tongdi kaitor nang bai tongnai amen